M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani lero pa 5 February pa programu ina ya Tilankhule na Mbuye. Pamene tifuna tisinkhesinkhe za mawu a tsiku la lero. Ndipo leronso pa 5 February mpingo umakumbukira chaka cha Agatha Malitiri. Moyo wa Agatha, moyo wa ife ya Kristo, zena kutithandize ife tonse kuti muzochita zathu zonse tizokuti kodi chikhristu chenicheni ndi chani. Choncho lerolo mawu athu oyamba achokera buku loyamba la mafumu 1 Kings chapter 8 verse 1 to 7, 9 to 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Stephen Chiduwa kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wabwino kuchokera pa Mark chapter 6 verse 53 kufika 56. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la mafumu. Pa nthawi yomweyo Solomoni adasonkhanitsa akuluakulu a Israeli ndi atsogoleri onse a mafuko, akuluakulu a mabanja a Israeli. Onsewo adasonkhana kwa mfumu Solomoni ku Yerusalemu kuti akatenge bokosi la chipangano la chauta kulitulutsa mu Ziyoni, mzinda wa Davide. Ndipo Aisraeli onse adasonkhana pamaso pa mfumu Solomoni nthawi ya chikondwerero cha mwezi wa Etinamu, mwezi wachisanu ndi chiwiri. Tsono atsogoleri onse a Israeli atabwera, ansembe adanyamula bokosi la chipangano lija. Atabwera nalo bokosi la chautalo pamodzi ndi chihema cha msonkhano ndiponso ziwiya zonse zopatulika zimene zidali m'menemo. Ansembe ndi Alevi ndiwo amene adabwera nazo zimenezo. Pamenepo mfumu Solomoni pamodzi ndi gulu lonse la Israeli amene adasonkhana pamaso pake, atayima patsogolo pa bokosi la chipanganolo, ankapereka nsembe za nkhosa ndi ng'ombe zosawerengeka. Tsono ansembe atafika nalo ndi bokosi la chipangano la chauta ku malo ake, mkati mwenimweni mwa nyumbayo, ku malo opatulika kopambana, analiyika kunsi kwa mapiko a akerubi. Choncho akerubiwo ankatambasula mapiko awo pamwamba pa bokosilo, kotero kuti ankaliphimba pamodzi ndi phiko zake zonyamulira. M'bokosimo mudalibe kanthu kena kalikonse kupatula miyala iwiri yokha ija imene Mose adayikamo ku Horebu, kumene chauta adachita chipangano ndi Aisraeli, iwowo atatuluka ku dziko la Igupto. Tsono pamene ansembewo adatulukamo m'malo opatulikawo, mtambo udadzaza nyumba ya chauta.
ndipo ansembe sankatha kutumikira chifukwa cha mtambo, pakuti ulemerero wa chauta unadzaza nyumba yake ija. Tsono Solomoni adapemphera nati, inu chauta, mudanena kuti mudzakhala mu mdima waukulu. Koma tsopano ndakumangirani inuyo nyumba ya ulemerero, malo oti muzikhalamo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Mawu a Mumthenga Wabwino monga analembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu ndi ophunzira ake adawoloka nyanja nakafika ku Genesarete, nkukayimitsa chombo kumeneko. Pamene iwo adatuluka mchombomo, nthawi yomweyo anthu adamzindikira Yesu. Adathamangira ku midzi yapafupi ndi kumeneko, nayamba kubwera ndi anthu odwala pa machira kudza nawo kumene ankamva kuti Yesu ali uku. Kulikonse kumene Yesu ankapita, ku midzi ndi ku mizinda, anthu ankadzakhazika odwala pa mabwalo. Ankamupempha kuti awalole odwalawo kungokhudza ngakhale mphonje ya chovala chake, mwakuti onse amene ankayikhudza ankachira. Mthenga wa Ambuye. Abalongo okondeka mwa Ambuye, lero mu mpingo tuchita chaka cha Agatha. Choncho poyamba tifuna tipempherere onse amene adatenga dzina la Agatha ngati nkhoswe yawo. Agatha mmalitiri ndi mmodzi wa malitiri otchuka mu mpingo wa Eklesia, ndipo ndi mmodzi mwa anthu ochepa kwambiri amene amapezeka mu canon, kapena kuti pemphero loyamba la tamandira, Eucharistic Prayer 1, muja amene timatchula mayina a anthu oyera ambirimbiri. Izi zidachitika chifukwa cha moyo wa Agathawo. Adalolera kufa chifukwa cha Chikhristu chake. Adalolera kuzunzika chifukwa chotumikira Ambuye Yesu Khristu, kapena kutsatira Ambuye Yesu Khristu. Sadaone kuti moyo chinali chinthu choti achigwiritsitse ayi, koma adaona kuti moyo ngati mphatso imene adalandira kwa Mulungu, ayibweze kwa Mulungu yemweyo popyolera kupereka nsembe ya nsembe kwa munthu ngati ine, imene ili kulolera kufa chifukwa cha Chikhristu. Chaka cha Agatha kapena cha malitiri ine chimandigwira mtima nthawi zonse, monga ena adanena kuti magazi a malitiri ndiwo amene ali ngati mbewu yofalitsa Mthenga Wabwino. Agatha adafa chifukwa cha chikhulupiriro. Ife ngati Akhristu lero lino pa dziko lapansi pano, pamene chikhulupiriro chikuopsezedwa mosiyanasiyana, tili ndi udindo, tili ndi ntchito yoteteza Chikhristu chathu. Masautso asatilekanitse ndi Yesu Khristu. Pena pake Paulo Woyera adanena kuti kodi ndi chanji chidzatilekanitsa ndi chikondi cha Mulungu? Kodi ndi imfa? Kodi ndi masautso? Ayi. Choncho ngati Akhristu timenera kuzindikira ukulu wa Chikhristu chathu. Koma mukulu umenewu timenera kudziwa kunena kuti kuseri kwathu chimene timachita zimene timachita ngati Akhristu zoyenera zabwino, chifukwa choti kuti kumbuyo kwathuku kuli Mulungu. Koma tati tionetsetse lero, tiona kuti anthu ambirimbiri tikulolera kuchika Chikhristu apakhundu kuti chichewa chabwino, kuchika Chikhristu cha pakhundu, chifukwa choti tikuchita mantha poyamba oonetsa poyera chikhulupiriro chathu, mantha achiwiri osafuna kudzudzula mchitidwe woyipa umene uli pakati pathu, mantha mwina achitatu ofuna kudzisungira kapena ntchito ncholinga chona kuti ndisachotsere ntchito, koma tikuzindikira kuna kuzimu zichitikazi nzolakwika. Agatha adafera Yesu Khristu. Agatha adapereka moyo wake chifukwa cha chikhulupiriro chake.
sadachite mantha kumchitira Ambuye Yesu Khristu umboni. Koma taona nindu lero ngakhale tipeze bad government policies kapena kuti ndondomeko zoyipa zimene boma limatha kugwiritsa ntchito poyendetsa miyoyo ya anthu, ambiri timakhala chete chifukwa timachita mantha. Nthawi zinanso ena amene tili mu system, mu government imo, timalephera kudzudzula zolakwika kapena ntchito yolakwika umene kuchitika mu system umo, chizindikiro cha mantha. Koma timayiwala kuti pochita zimenezi ndiye kuti tikuzilalitsa chikhulupiriro chathu. Timayiwala kuti pochita zimenezi tikulephera kumchitira Yesu Khristu umboni. Ngakhale mu mpingo mmene nthawi zina timachitanso mantha atsogoleri kudzudzulana mu mpingo, Eklezia Katolika, kandi kumphakati, kandi ma structures ena ampingo, timachita mantha kudzudzulana. Kodi izi ndi zokhoza iyayi? Komanso nthawi zitikana kuti kudzudzu santhazaona kuti ndiye kuti tsiku lilonse ungokwera pachulu kumangonenapo za anthu. Ayi, tikunena kuti munthu amene ali mkhristu poyamba amatsata mawu a Yesu Khristu aja mwachisanzo adanena kuti m'bale wako akakuchimwira kutani mukambirane muli awiri. Akakuti sadakumvere tengapo wina. Akakuti sadamverenso amenewo pita naye ku mpingo. Apanda kumvera mpingo apo ndiye mwese wakunja. Kutanthauza kunena kuti pa nthawi imene tikupititsa patsogolo chikhristu chathu, tiyenera kutenganso njira zonse zoyenerera kupanga address ma issues amene alipo. Leronso nthawi zina mukhale mupingo mwalowa chipwirikiti, chifukwa chonena kuti mwina zinthu zoti zingochitika anthu atichita mademo. Ndifa Khristu di. Agatha akutiuza kuti tikamakhala pa moyo wathu ngati a Khristu, value yayikulu tikepa chikhristucho. Koma anthu ena sosite mamvetsa kuti chikhristu chani. Timakuti chikhristu is sacrifice, ndi nsembe. Ndiye tikanena kuti nsembe timatanthauza kunena kuti pali zina zimene tizakumana nazo zimene sizidzatikondweretsa koma tiyenera kuzivomereza. Pali zina zimene tidzachita zimene anthu sadzakondwera nazo koma tiyenera kuzichita ngati a Khristu. Pali zina zimene tiyenera kuchita chifukwa choti ndife a Khristu koma tiyenera kuzichita ndithu chifukwa ife ntchito yathu ndikubweretsa uthenga wa Yesu Khristu kwa anthu. Kodi uthenga wa Yesu Khristu ndi chani? The good news, mthenga wabwino. Moyo uliwonse umene mkhristu amapereka amene opereka mthenga wabwino. Tikasanduka anthu amene timabweretsa bad news ndiye kuti chikhristu tachiyiwala, chikhristu sitikuchidziwa. Koma mkhristu ayese is a herald, is a champion of the good news. Koma mbese adatuzanso kunena kuti good news imeneyi idabwera at a cost. Chipulumutso chathuchi tidachigula ndi mtengo wapatali. Mtengo wake ndi chani? Pa mtanda. Meaning kunena kuti mkhristu aliyense ayenera kupanga sacrifice, zinthu zosiyanasiyana ndi cholinga choti chipulumutso chifike. Agatha sadachite mantha. Ena afe amene ndi manthafe timve bwino mthenga uja tawerenga lero. Anthu atamuona Ambuye Yesu adamuzindikira. Atamuzindikira datani akabweretsa anthu odwala otani kuti Ambuye Yesu awachiritse. Sipokhapo ayi. Anthu amene ajawo amalaka kungogudza mphonje ya zovala za Yesu Khristu. Chifukwa amadziwa kuti mphamvu zimatuluka mwa Iye ndipo anthu aja amachiritsidwa. Tinayo nthenda ya Khristu lero. Nthenda yochita zinthu mosamvetsa. Tinayo nthenda lero ya Khristu yosafuna kunena the truth. Tinayo nthenda lero ya Khristu yosafuna kubweretsa pambalambanda zinthu zolakwika. Tinayo nthenda ya Khristu self preservation. Bola zanga zikuyenda, ina zikhala kuti sizikuyenda, izo ndi zawonso. Agatha sadafere zimenezo. Agatha adafera the truth. Agatha adafera choona amene ali Yesu Khristu. Pajambo Yesu Khristu adauza kuti ine ndine njira, choona ndiponso moyo. So Jesus is the truth. Kodi lero chilungamo chili pati? Tikati tionetsetsa ngakhale pa dziko lapansi pano lero lino. Nthawi zino matuka amakhala kumaona international organizations amene amafuna kupondereza ufulu wa anthu amayiko osauka popereka ma terms kapena kuti strings attached to their aid. Ndikuganiza kuti nthawi yakwana dziko limene lili la Malawi sitingapange bow down
kwa neocolonialists chifukwa choti tikuchita mantha kuti tiwauze zoona. Ayi, kaya ndi azungu amene amatithandiza tiyenera kuwauza zoona. Ngati afuna chuma chawo chibwerere, chibwerere. Koma ife tili ndi ufulu wathu number 1, komanso titachilimika on the truth imene li Jesus Christ. Agatha adalola kufa for that truth. Agatha adapereka moyo wake chifukwa cha choona chimenechi. Ndipo ife ngati Akhristu lero lino mawu amtenga wa Bwana kuti tipite kwa Ambuye Yesu akatichiritse. Kuchani mantha ngati amenewo. Ndimoteze zimadabwitsatu tinene zoona. Nyimbo ya mtundu wathu ya Malamba ali kuti tisaope. Tisaope chani? Tisaope monga mene mamata za dziko la Malawi adachita. Osaopa kuti anthu alandire ufulu. Tsono ngati anthu amalolera kufa choti anthu alandire ufulu, nanji Chikhristu. We should die for our Christianity. We should die for Catholicism. Tilolere kufa, tilolere kutaya moyo wathu chifukwa cha Yesu Khristu. Agatha lero ndi chitsanzo chabwino. Mawalera kutiuza tipite kwa Mulungu tikachire. Tikachire ku nthenda zimene tili nazo za mantha. Nthenda yosakhala truthful kapena nena choona. Nthenda ya hypocrisy kapena kuti chiphamaso. Matenda osakhala consent, osakhudzidwa ndi moyo wa wina. Matenda akuba kuoneka ndi maso kumene kuli lero. Tikamawerenga manyuzipepala very clear kuti tu anthu awa akutibera anthu osaukitsitsa. Koma timakhala chete ngati Akhristu momwe tinene zoona chifukwa timachita mantha. Mawalera kuti kumbutsa tichotse mantha, tichotse chiphamaso, tichotse mtima odzikundikira ife zinthu zabwino, tikhudzidwe ndi moyo wa wina, ndipo tilolere kutaya moyo wathu for Jesus Christ who is the truth, monga mene Agatha anachitira. Kodi inu nthenda yanu ndi iti? Kodi ndi mantha? Ambuye Yesu Khristu akutitana tipite kwa iye akatichiritse ku nthenda iliyonse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.